2021 seneden her sene Qırım platformasınıñ toplantıları ötkerile. Qırım platformasınıñ manası, işte, bizim Vetanımız Qırım Rusiye tarafından işğal etilgenini hiç birisi unutmasın ve aslı böyle bir düşünceler olmasın. Ve er sene Qırım platforması eki böyle toplantıya çevirildi. Birincisi zivre, devletlerin başlıqları toplanalar, ekincisi parlamenterler toplaşuvı. Şimdi burada New Yorkta Birleşmiş Milletler Teşkilâtınıñ ofisinde, baş ofisinde, merkezinde beşinci zivre ötkerildi. Ukraina Cumhurbaşqanı Vladimir Zelenskiy, milliy liderimiz Mustafa ağa Cemilev söze çıqtılar, qonuştılar, añlattılar ve olarnen beraberlikte burada hem azı on ülkeniñ cumhurbaşqanları burada bizlernen beraber olıp, Qırım Ukrainanıñ bir ayırılmacaq bir parçası olaraq qabul ettiler ve aynı zamanda Qırım qırımtatar halqınıñ Vetanı olğanını çoq seslendirdiler. On ülkeniñ cumhurbaşqanları, qusura baqmañız, sekiz ülkeniñ cumhurbaşqanları ve ondan soñra on ülkeniñ başbaqanları Ve bir sıra devletlerden dışış baqanları, işte, böyle bir toplantı oldı. Bu toplantınıñ soñunda New York deklarasyonı qabul etildi. Maña köre, bu çoq böyle simvolik olaraq.